Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъэ Беллэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэми къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лъэпкъыр зэкъуэзыгъэувэ нагъыщэр. Адыгэр зыщыпсэу хэгъуэгухэм ӏэтауэ ягъэлъэпӏащ адыгэ ныпым и махуэр. Уи фэеплъыр ужьыхкъым, уи гъащӏэ гъуэгур ену блэнущ. А фӏэщыгъэцӏэм щӏэту екӏуэкӏащ Къандур Мухьэдин и фэеплъ пшыхьыр. Фысакъ, гъуэгум сабийхэр. Жэуэ гъуэгум шынагъуэншагъэу щызекӏуэным кӏэлъыплъ хабзэхъумэ щӏэх-щӏэхыу ирагъэкӏуэкӏ акцэхэр. Мэлыжьыхьым и тӏощӏрэ тхур ныпым и махуэр илъэс бжыгъэ хъуауэ адыгэ лъэпкъым нэхъыфӏ дыдэу илъагъу и махуэщӏхэм ящыщщ. Лъэпкъыр зэкъуэзыгъэувэ мы нагъыщэ лъэщым ехьэлӏа гуфӏэгъуэ зэхыхьэхэр дэнэкӏи щекӏуэкӏащ. Ди тезых гупыр щыхэплъащ Хьэбэз дэт Нур сабий ӏыгъыпӏэм ар зэрагъэмэхуэщӏамрэ Черкесск и деж щыӏэ амфитеатрым щызэхэта концертымрэ. Махуэщӏыр зэхуащӏыжащ хытӏыгу щхъуантӏэм щызэхэта адыгэ джэгумкӏэ. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэхэм щытетха теплъэгъуэхэр иужькӏэ нэтынущ нэхъ убгъуауэ. Уи фэеплъыр ужьыхкъым, уи гъащӏэ гъуэгур ену блэнущ. А фӏэщыгъэцӏэм щӏэту екӏуэкӏащ Хьэбэз куейм и щӏэнхабзэ къудамэм зэхиша, тхакӏуэ, кинорежиссёр, композитор нэгъэсауэ бзитху зыгъэшэрыуэу дунейм тета, хамэ къэралым къыщыхъуами адыгэ лъэпкъым хуэпсэуа, хуэлэжьа Къандур Мухьэдин и фэеплъ пшыхьыр. Зэӏущӏэм хэтащ щӏэныгъэрылажьэхэр, егъэджакӏуэхэр, щӏэнхабзэм хэтхэр, Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏа хьэщӏэхэр, Мухьэдин и щхьэгъусэ Балъкъ Любэ и дэлъхухэу Робертрэ Эдуардрэ. Къандур Мухьэдин и зэчийр лъэныкъуэ куэд дыдэкӏэ зэбгрыкӏт. Абы сыт хуэдэ кӏуэрабгъу къимыщтами, нэгъэсауэ къитӏэщӏащ икӏи и лэжьыгъэхэм я курыкупсэу щытащ адыгэ лъэпкъым и тхыдэмрэ и щӏэнхабзэ беймрэ. Пэшым и зы плӏанэпэм къыщызагъэпэщат абы и ӏэдакъэщӏэкӏхэр. Ахэр щхьэхуэу къыдэгъэкӏыжауэ тхыгъэ бжыгъэ мэхъу. Къандур Мухьэдин хуэгъэза фэеплъ псалъэ щихъумэфащ дэтхэнэ зы адыгэгуми. А гукъэкӏыжхэращ пшыхьым хэтахэр къызэрыдэгуэшари. Романышхуэ къищтэу адыгэшым тепсэлъыхьу куэдым апхуэдэу ятхакъым. Арати, хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэн. Адыгэ хабзэхэр къыхигъэщыну хуейуэ езым Мухьэдин къызыхэкӏа лъэпкъыр имыгъэгъуащэу. Мухьэдин и адэм жриӏауэ щыта зэрыжиӏэжымкӏэ, езым уэ узытепсэлъыхьыным уэ ухуитщ, укъызыхэкӏа лъэпкъыр зэи зыщомыгъэгъупщэу абы уатетхыхьын хуей жиӏауэ щытати. Мис ар имыгъэгъуащэу и адэм и уэсят игъэзэщӏэжат. Абы къиӏэта хъугъуэфӏыгъуэхэм щыщу сыт нобэ ди щӏэблэм янэтхьэсын хуейр? Хэкум хуиӏэ лъагъуныгъэрагъэн. Хэкум хуиӏэ лъагъуныгъэр, абы зэригъэдэхэну пылъар, хабзэхэр мыкӏуэдыжыну зэрыпылъар. Сэ сыхуэзэн, сепсэлъэн си насып къихьа, махуэ псо сригъусэн си насып къихьа. Къызэрихьа щӏыкӏэр ди районым къэкӏуауэ щыта Мухьэдин кино трихыну адыгэхэм я къекӏуэкӏыкӏам теухуауэ. Иджы абы мис мы псыхъуэ ирыдэкӏуейм псыхъуэм дыӏутурэ еплъурэ мис мыдей тесх хъунэ, мис мыдей мыр тесх хъунэ жиӏэурэ аурэ аурэ адэ Лабэ дыкӏуэфынэ жери дыкӏуэфынэ жытӏа. Лабэ дыкӏуэри, тӏэ иджы жиӏа мы Лабэжьым мыбы хъыбарыжьу иӏэр, мыбы адыгэм хъыбару хуиӏэр, мыбы сэ мы псым сыхэплъу сыщымысу мы псыр си лъакъуэм дэзгъэжэхынэ жери. А лъакъуэр иупцӏэнри, псым хэувэри, псым хигъэта. Си гум зигъэпсэхуа, жиӏа. Апхуэдэу махуэ псом дригъусауэ щыта. Фысакъ, гъуэгум сабийхэр. Жэуэ гъуэгум шынагъуэншэу щызекӏуэным кӏэлъыплъ хабзэхъумэхэм щӏэх-щӏэхыу ирагъэкӏуэкӏ акцэхэр. Абыхэм ящыщ зыт езы ныбжьыщӏэхэр зыхэта апхуэдэ ӏуэхугъуэу Хьэбэз районым и деж щрагъэкӏуэкӏар. Адэкӏэ пещэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Малый Зеленчук къуажэкум ис ныбжьыщӏэхэр ГИБДД-м и лэжьакӏуэхэм я фащэхэм ещхь щӏыӏутелъ зыщыгъ сабийхэм псоми яӏыгъщ тхыгъэ зэхуэмыдэхэр. Хьэбэз районым и полицэ отделым и лэжьакӏуэ Мухинэ Наталье мычэму мыпхуэдэу сабийхэр къыхешэ, маршынэ къезыхуэкӏхэм ядригъэкӏуэкӏ дерсхэм. Ежегодно в весенне-летний период количество детей на улицах значительно увеличивается. Нобэ едгъэкӏуэкӏым и фӏэщыгъэцӏэращи, шофёрым хузотх письмо. Мы флъагъу цӏыкӏухэм щхьэж и щхьэ къыбгъэдэкӏыу псоми ятхащ письмо зырыз рулым дэсхэм иратын папщӏэ. Ар нэхъыбэу иджы щедгъэкӏуэкӏыр гъатхэ гъэмахуэ мазэхэм, сабийуэ лъэсырызекӏуэ гъуэгухэм тетхэр, гъуэгушхуэм зэпрыж-къызэпрыжыжхэр, велосипед тес ныбжьыщӏэхэр куэд зэрыхъуращ. Къыкӏэлъыкӏуэу жысӏэнщи, куэд мыщӏэу щӏидзэнущ экзаменхэр. Цӏыхуи машинэ нэхъри нэхъыбэж хъунущ. Аращи, къуажэкӏуэцӏхэм я деж шофёрхэм я гулъытэр кӏащхъэ ямыщӏыну, уеблэмэ нэхъ набдзэгубдзаплъэу гъуэгум тетынращ къызыхуедджэр. Сабийм и псалъэм иӏэщ къару ин, ар иджыпсту езыхэм и кӏэм нэсу къагурымыӏуэнкӏэри мэхъу, ауэ Ботэщей курыт еджапӏэм щӏэс ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм я ӏэрытххэр яӏыгъыу гъуэгубгъум тету блэжи къыблэжыжи ӏэ хуащӏурэ гу лърагъатэ тыншу гъуэгум къыщажыхьын зэрыхуейм. Езы шофёрхэри гуфӏэу, дахэу ӏэ къыхуащӏыж, ерэхъу сабийхэ, зэрыжыфӏэу тщӏэнщ, жыхуаӏэу. Уважаемый водитель, будьте аккуратны за рулем, соблюдайте правила дорожного движения. А я обещаю переходить дорогу на зебру и на зеленый свет светофора. Молодец. Спасибо большое. Дети заранее подготовили письма для водителей, в которых выражают свою просьбу соблюдать скоростной режим. Гулъытэ зыхуедгъэщӏыну дызыхуейр сабийхэм ятха письмохэм тынш дыдэу итщ. Мис мыпхуэдэу зэпрыкӏыпӏэхэм я деж псом хуэмыдэу яӏыгъ псынщӏагъыр нэхъ хуэм ящӏын хуейщ ӏэмал имыӏэу псом хуэмыдэу еджапӏэхэм я гъунэгъухэм я деж. Сабийхэм ятха письмохэр шофёрхэм ират. Ди классым ди гъусэу водителым письмохэр хуэтхащ. Шофёрым щхьэ внимательным ущытын хуей, рулым ущыкӏэрыскӏэ, правила дорожного движения соблюдать пщӏын хуей. Ефауэ рулым бгъэдэтӏысхьэ хъунукъым. Сыт щыгъуэм хуэдэу дытетмэ, цӏыхухэм нэхъ внимательно къажыхьыну. Иным жиӏэм къимыгъэшыр цӏыкӏум жиӏэм нэхъ къигъэшынкӏэри мэхъу жыхуиӏэ псэлъафэм и мыхьэнэр и лъабжьэщ нобэрей акцэм. Хэт жиӏэри лейкъым, зэм зэхамыхми, етӏуанэм зэхахынщ жоуэ псалъэр нэхъыбэу хуагъазэ гъуэгум къуейщӏейуэ къыщызыжыхьхэм. Дэтхэнэми игу илъын хуейщ къызыщӏэкӏа и унагъуэм тыншу екӏуэлӏэжын зэрыхуейр. Къадэ Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я къэпщытэжыныгъэ концертхэмкӏэ щызэпеуащ республикэм и творческэ гупхэр. Абы кърикӏуахэм иджыблагъэ щыхэплъэжащ икӏи ирипсэлъащ республикэ купсэм и щӏэныгъэрылажьэ комиссэр. Гулъытэ зыхуэщӏыпхъэу къагъэнэӏуахэр къызэгъэпэщыныгъэ ӏуэхумрэ цӏыхухэр къыдэшэхынымрэщ. Щӏэплъыкӏыныгъэ къэпщытэжыныгъэ ӏыхьэр щызэфӏэкӏым, щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэм и махуэм и щӏыхькӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и творческэ гупхэмрэ цӏыху щхьэхуэхэмрэ щытхъу тхылъхэр иратащ. Ахэр къыбгъэдэкӏащ цӏыхубэ щӏэнхабзэмкӏэ республикэ купсэм икӏи хуагъэфэщащ зи ӏуэхущӏафэкӏэ жыджэру, ӏэзэу я къалэнхэр зыгъэзащӏэхэм. Иужькӏэ къэпщытэжыныгъэ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм кърикӏуахэм тету япэ увыпӏэр Къэрэшей районым и тхылъ хъумапӏэ купсэм хуагъэфэщащ. Ещанэр лъысащ Абазэ куейм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ управленэм. Етӏуанэр Усть-Жеготэ щӏэнхабзэмкӏэ гупжьеймрэ Хьэбэз районым щӏэнхабзэмкӏэ и къудамэмрэ зэдагуэшащ. Хьэбэз районым тхыдэ лъэщ диӏэ, щэнхабзэ лъэщ диӏэщи, дэ къэдгъэлъэгъуамкӏэ къэдлэжьауэ къызолъытэ. Хуабжьу гуп куэд, къэфакӏуэ гупми, уэрэд жыӏэми, уэрэд жыӏэ зи закъуэу уэрэд жызыӏэхэми куэд куэд къытедгъэувати, хуабжьу ягу ирихьауэ жаӏэ еплъахэм. Зытедгъэпсыхьэр нэхъыфӏ дызэрыхъунура, сабий нэхъ куэд къызэреджэнэра, сабий нэхъ куэд сценэм утыкум къызэритшэныращи, Алыхьышхуэм дигъэхъу псори. Мамхэгъ Беллэ, Даур Фатимэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Зэпеуэныгъэ нэхъ лъэщ дыдэхэм хыхьэу илъэсипщӏым зэрынэхьэсауэ йокӏуэкӏ щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ министерствэм къызэригъэпэщауэ щыта «Живая классика» литературнэ зэпеуэныгъэр. Къапщытэжащ абы и хэгъуэгу зэпеуэхэм пашэ щыхъуахэр. Ику ит ныбжь зиӏэхэм деж щытекӏуащ Зеикъуэ курыт еджапӏэм и еджакӏуэ Мыщхъуэжь Эсмирэ. А еще этот, рыжий, лопоухий на первой парте, сидит, глаза хитрые-хитрые, как у моего кота Васьки, когда он со стола рыбу стащил. Загадываю я ему загадку. Появился за углом десятиэтажный гном, радостно отвечает рыжий. Наталья Черепкова и зы еджакӏуэм и тхыгъэ зэхуэхьэсахэр, рассказыращ еханэ классым хэс Мыщхъуэжь Исмири жюрир къызэрихьэхуар. Ноби ар япэу игъэзащӏэ нэхъ умыщӏэну, гъэщӏэгъуэну къедэӏухэм я пащхьэм ирелъхьэр. Абы езым и ныбжь дыдэм ит пщащэ цӏыкӏум и шыфӏэлӏыфӏэм ихьауэ аращ, нэхъыбэуи и текӏуэныгъэр хуехь къытегъэпсыхьа дыдэу тхыгъэр къыхэха зэрыхъуам. Укъеджэн къудейракъым, фӏыуэ пцӏыхун къудейракъым. Актерское мастерство жыхуиӏэри къэбгъэсэбэпыфын хуей. Абыкӏэ хэт къыбдэлэжьар? Ари Милана Мухудиновна дызэгъусэу дызэдэлэжьа, сигъэцӏыхуа, дауэ зэрыжысӏэнхэр. Япэм и дей фызэпеуа еджапӏэм дей? Районнэ этапым дей дызэпеуа, тӏэ. Зыкъом щыӏам дей фӏыуэ къеджэ сабийуэ сигу ирихьа. Фӏыуэ солъагъу апхуэдэу псоми япэ сищу сытекӏуэну. Мыр Мыщхъуэжь Эсмирэ и япэ ехъулӏэныгъэкъым. Ар жыджэру холэжьыхь еджапӏэм къыщаӏэт лэжьыгъэу хъуам. Псом хуэмыдэу къыдохъу гуманитарнэ кӏуэрабгъу зиӏэ дерсхэр. Егъэджакӏуэр, еджакӏуэр, анэ-адэр. А зэкъуэтыныгъэм сыт щыгъуи текӏуэныгъэм ухуешэр, жеӏэр Зеикъуэ курыт еджапӏэм и унафэщӏ Уэрзэлы Ларисэ. Адэкӏи догугъэ всероссийскэ зэпеуэныгъэм и дей тыншу, дахэу, фӏыуэ зыкъигъэлъагъуэу, абдейми увыпӏэ гуэрэ къихьынкӏэ дыщогугъ. Езы живая классикэр къапщтэмэ, школым и дей япэщӏыкӏэ щокӏуэкӏ, итӏанэ муниципальнэ этапыр йокӏуэкӏ, итӏанэ республиканскэ а къомым пхрыкӏа ди сабийр. Абы дыщымыгуфӏыкӏыпӏэ иӏэкъым. Дрогушхуэ икӏи езы сабийр сабий зэчиифӏ зиӏэ сабий. Сытым и лъэныкъуэкӏэ зимыгъазэми къыдохъуэ сабийм. Хуабжьу хэлэжьыхьа зам по воспитательной работе Зоя Хизировнэ тхьэигъэпсэу жысӏэну сыхуей а бзылъхугъэм и фӏыщӏа куэд хэлъщ а сабийхэм дэнэкӏэ дахэу, фащэу зыкъагъэлъэгъуэным. Абы иджы мис мы гъэм и гъусэ хъуа советник по воспитанию Марита Ауесовна, айтӏур зэгъусэу мис дагъэгуфӏэ куэду ахуэдэу. Абы къинэмыщӏа езы езгъаджэхэр, Фарида Крымовна, Милана Мухадиновна, ахэми сабийр моуэ ягъэгушхуэу, мытэрэзри ирагъэлъагъуу, тэрэзым деи нэхъри зэрыригъэфӏэкӏуэным сабийр пагъэлъу ахуэдэу щытщ. Фарида Крымовна икӏи классный руководительщи, хуабжьу сабийм, сабийхэм, а классым хэсхэми ахуэдэу я зэчийхэр къагъэлъэгъуэным пылъщ. Дяпэкӏэ еджакӏуэ зэчиифӏэм къыпэщытщ федеральнэ зэхьэзэхуэхэр. Ар щекӏуэкӏынущ Артек и деж. Икӏи абдеж зи пхъэ къикӏахэр щызэхуэзэжынущ къэрал къалащхьэм и утыкушхуэм. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди спортсменхэм я ехъулӏэныгъэхэр сыт щыгъуи гушхуапӏэ тщохъу икӏи гуфӏэгъуэ хъыбархэр зэпымычу къытӏэрохьэ спорт лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ зэныкъуэкъуныгъэхэм зэрыщытекӏуам ехьэлӏауэ. Дикая дивизия спорт клубым и гъэсакӏуэ цӏэрыӏуэ тэквондо бэнэкӏэмкӏэ дунейпсо чемпион Хутэ Руслан зыдэлажьэ щӏалэ ныбжьыщӏэхэр иджы дыдэ щыӏащ Урысейм и бэнакӏуэ щӏалэщӏэхэр здызэпеуа Самарэ къалэм. Мы спорт лӏэужьыгъуэм Руслан зэрыхэтрэ илъэс бжыгъэфӏи текӏыжри иджы зэпеуэ алэрыбгъум и гъэсэн цӏыкӏухэр тришауэ езым ещхьу, пашэныгъэ къамыхьауэ къытекӏыжкъым. Иджыпсту къыздэсам и дежи щынэрылъагъущ щӏалэщӏэхэм егугъуу я тренерым жиӏэм зэрытетыр, къазэрыщхьэпэр ари. Самари япэ увыпӏэхэр къахьауэ къекӏуэлӏэжащ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэ-текӏщ. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх мащӏэ кърипхъыхынущ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ тӏощӏрэ тӏум, жэщым пщыкӏутхум. Жьыр ищхъэрэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-хым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус 91 жэщым 70 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм 92-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градус пщыкӏух. Черкесск махуэм 92-рэм хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градус пщыкӏублым тетынущ.